Tungi rak magpungu matu jolona aka parise dohot deba sian aka siboto surat naungro sian huta Jerusalem. Jadi di ida nasida madeba sian aka sisian na jorjor magat broti so jolo magburi. Ayanggu halak parise nang nasa Jahudi. Tang olo mangan ia so cumolo takas diusa tanganna mangihuton adat ni aka si tua-tua. Nasian onan pe dang dipangan so jolo diuras cala godang dobe na asing ditiup siradotan songon pamurion di aka panginuman kendi dohut hudon. Jadi disukut aka parise dohot aka si boto surat maibana. Wasa so dihuton aka si siami adat ni aka si tua-tua ay ramun do tangan na mangan roti. Alai ninna ibana mamandok nasida. Sitong do dapat dihabu pangasi nasinu yakun ni si saya songon atas surati. Di papuji-puji pamangan di bangsa ondo au alai ia rohana sida daudo sianau. Jala mago bodo pambai nasida pasangapon au ai patik-patik di joma do di podau nasida. Ai tadi do patik ni depata di benamu lau mangaradoti adat nasian jolma los tidok matu nasida leak ma atong di top pasamu patik ni depata lau mangaradoti adat muna ai didok si musa dunian pasangam ma amang mu dohot inangmu aku ni isi nama burai amana manang inana si pusau do. Alai hamu mamudahon dohonon ni halak matua mana manang tu idana kokban lapatana pineleho natakona na patuhian pangurupi kuliho. Asa dang di luas hamu bigibana patirion agia ahadi amana manang di inana pe kabe di segi hamu do hatani debata di bayang adat na pina dalam muna. Cala godang na sumantusi di ulah hamu. Cala di jo musim mana togopi ni nama mandok nasida. Tangyon hamu masaluhut tangyon hamu saluhut maau cala pagation hamu ma datung gabe ramun joma binahin dinaro sian guar tu bagasan ibana alai naguar sian jolmanai ido mangaramuni ibana hamu akapak pinggol nama binege pinggol hamu mai cari dung muli ibana jala holang sian nang togopi disukut akasisian nama ibada sialau pa modeng kabiri sugu matu nasida asa dohot do hamu hape so mangarti dang dapat do hamu na sotar bain rabun cuma bain nuni nasa na rosian guak tu bakasan ibara ai so manang bongoti tu bakasan rohana tu butu haido lau tungi bolong do ibuse tu inganan nasoding asa gabe ias do saluhut nasi panganoni alayodo naguak sian jolmai ido na mangaramu ibana Asian bagasan sian rohani jolmai do go pikiran jahat pangmainanon panakon pamunuon pangalakupon pangahudion hajahaton pangasion pagadobuson panogangon pangisayon kijang do niyang di roha nagosian bagasan do saluhut aka hajahaton odeng jala akaido na mangaramu ni jolma dungi borat maibana siani lau tuluat tikus jadi dibongo timas sada jabu naing maunang tagboto i di buhana alai dang tagbayan sabuni aidang piga dan dibege sada ina bagitana pakto dinahodak do berguna gabego maibana maksinggang tujolona pagbego do inai sian bangso siro ponisia jadi dipangilo matu ibana asa dipabali si polisi sian berguna alenina do mangalusi luas jolo bosu akadak danak aidang tama buaton si pangano ni akadak danak lau mada buosa tu jolo ni akabiang alai ninna ina ido mangalusi ido dian tuan alai do akabiang na ditogun imejai mangalang na pinapisikon ni akadak danak gabe didok matu inai alani hatami lau maho dunga gua si polisi sian bumi lau matutu nasida muli kabe jupang sa bogunai modom di podomana dunga gua si polisi
Dungi bohat ma Jesus muse sian lua tikus lau sian Sidon sahatu kita tau Galilea mamolu sian tonga-tonga ni lau sisapuluh huta. Jadi dibuat matu jalo nasa halak na nengel huhut mangungu. Derek elek maibana as ape hon tangan natusi. Jadi dibuat maibana tu nasuhi holang sian naturapi dijulukkan majagi-jagina tu pinggol ni halaki. Dungi maksiti jog maibana lau majama dilana. Laus manaili maibana do pagijang makosa gudang ma dungki didok matu ibana he pata nama dok muka ma. Jadi muka ma tutu pagmidegian na hahag ma nang ihot ni dilana kabetikos ma pakuling na. Jadi di popai mana sida unang di buah-buah tu halak alai lam diogai lam gugo mana sida mamaritaw sa. Jadi longang situ tu mana sida ni nama nungga dengkan saluhu na diba-nibana kabe makminege do akan anengel calah na mangungu kabe makatai dibain.